Number li 411 hi sāngarumsa. Vareli khorumkhavai rāzangkahaiya saikorali latluida welcome sādalei. Sokhami atam ngasākhavai ithum seihā kasā eina ngasoda arui ngasinwui service la zatākhavai sāsa. Choir bingna laa thanmihaira. Ithumna arui seihā masāngarumranglakha, ina ithumwui leikashi ngasotnao hili otram kasāng ngatha sālaga zatthuikahai kaikhali certificate khamiwui atam ina hunna kakhuiga. Ithum hithāda mangarumkapai vang eina, achāva leishilāk eina ithum pamngarumlaga khararchanna sāngarumpaiakha, chiwui atam chi masākapai, kaikhana shim unghailaga, rāluira da phaninglaga unglaga marākharar, kala apam hili pamsālaga zatthuikahaila leikapdalei. Chiwui vang eina ithum arui atam hi thāda ina Certificate of Appreciation hi pāshokmira, kala ithum seihā sākhangarum atamla khuikākhavai sāsa kaji rimeikapta hāngngai. Ithumwui otsak-rumma rimeikapta church choir li kasāngkha otram ngatha kasā Mister Yuikhuimi Khamrangwui Certificate of Appreciation ina kateokha pāshokmiga. Tangkhul Baptist Church, Mumbai, Certificate of Appreciation. In appreciation for your untiring dedication, service, and faithfulness to the ministry of our Lord Jesus Christ, in steadfastly and faithfully serving in the office of church choir for the period of 10 years, 10th July 2010 to 7th 7th March 2021. We therefore, with sincere gratitude, present to Mr. Yuikhuimi Khamrang this certificate of appreciation for your service on this 7th day of March in the year of our Lord 2021, signed by Reverend Clifford Lungleng, Pastor. Yuikhuimi hi, hithāda church haokaphok atam eina church choir sālaga, atam kasāngkha otram ngathara kasā yaronnao akhana. Leishilāka kala ringphālāka, hithāda arui hi ana shimli unglaga, chili awui, ana kāda khalei church li otram ngathada aruila church choir li sheba sāda lei, matailāk eina youth department li. Da, hithāda mangarumpai sālala, Varivarali otram ngathada lei kaji chānpao sālaga ringphai. Atam apam hili kasāngkha otram ngathara kahai vang kachangkhatta ningshiya church na, kala Varivarawui sokhami tāshungmiranu kaji hi hāngchiphunda lei. Kakhaneli ithumwui leikashiya Mr. Ninglum Shokungnao ina pāshokmiga. Tangkhul Baptist Church, Mumbai, in certificate of appreciation. In appreciation for your untiring dedication, service and faithfulness to the ministry of our Lord Jesus Christ, in steadfastly and faithfully serving in the office of Sunday school teacher for the period of 5 years, 21 February 2016 to 7th March 2021. We therefore, with sincere gratitude, present to Mr. Ninglum Shokungnao this certificate of appreciation for your service on this 7th day of March in the year of our Lord 2021, signed by Reverend Clifford Lungleng. Mr. Ninglum Shokungnao hi Leingang Chingwuina. Ana hithāda Sunday School Department li zingkum phangā naongarābingli tamchitheilaga lungsānlāk eina anala otram ngathara da hithāda kasāngkha church li sheba sāmi kahaina. Ringphālāka, arui anala ramvak unglaga chivak da chili otram ngathada leida lei. Ithumna hili mangarumpai sālala pamda khalei apam chili Varivarali otram ngathada lei kaji chānpao sālaga ringphai kachangkhatta nalila Varivarana somiranu kaji hāngngai. Yuikhuimi Khamrangna Somdalwuina, Ninglum Shokungnao hina Leingang Chingwuina. Kala ithumwui leikashiya Ungton Nakhite ina pāshokmiga. Tangkhul Baptist Church, Mumbai, Certificate of Appreciation. In appreciation for your untiring dedication, sacrifice, and faithfulness to the ministry of our Lord Jesus Christ, in steadfastly and faithfully serving in the office of Advisory Board for the period of 8 years, 14th April 2013 to 7th March 2021. We therefore, with sincere gratitude, present to Mr. Ungton Nakhite this certificate of appreciation for your service on this 7th day of March in the year of our Lord 2021, signed by Pastor Reverend Clifford Lungleng. Mr. Ungton Nakhite hi ishiwui hili khararnao akha sāda, a hi Langli village wuina, ana hili otram ngathada Advisory Board khararnao akha sāda hili church li kum chishat hi ana nganingrāmi. Kachangkhatta ringphai, nawui contribution, nawui service Varivarana mataimeida somiranu. A hi ara Andaman and Nicobar Island li transfer vākahaina. Chiwui vang eina ithum hili otsak mangarumpaimada, ali chihohaokina, church na kachangkhatta nawui presence hi miss sālāka kala nawui service atam kachida mamalaimara, Varivarana mataimeida somiranu, nali kala nawui shimkhurli atam kachida Varivarana ngayurmichingranu kaji hāngngai. Khamatiyali ina Amei Soton Ningshenli pāshokmiga. Tangkhul Baptist Church, Mumbai, Certificate of Appreciation. In appreciation for your untiring dedication, sacrifice, and faithfulness to the ministry of our Lord Jesus Christ, in steadfastly and faithfully serving in the office of Advisory Board for the period of 8 years, that is 16th Jan 2010 to 14 April 2013, and 17 April 2016 to 7th March 2021. We therefore, with sincere gratitude, present to Mr. Sodon Ningshen this certificate of appreciation for your service on this 7th day of March in the year of our Lord 2021, signed by Pastor Reverend Clever Lungleng. Amei Sodon Ningshen hi church haokaphokwui eina ngasanlāk eina otram ngathara ni hi. Ithumwui Board of Trustee sālaga kum kathum sāla chiwui thili, a hi hunakha term akhava break lei. Chieina, latluida 2016 li sanglaga, kum chishat hi ithumli khararnao akha sāda church advisor akha sāda hithāda nganingrāmi. Kachangkhatta nali nawui shimkhurli church ningshilāk haira kaji hāngngai. Aruirui hi a hi Pune li transfer tāhaida, ithum ngarumngailala mangarumkapai vang ali chihokahaina. Kachangkhatta nali nawui shimkhurli atam kachida Varivarana ngayurmichingranu, kala nawui presence ithum miss sālāk eina leidalei, Varivarana mayākhami atamli ithum ngarumluikhavai sālāksa kaji hi hāngngai. Hithāda ithumwui leikashiya church hili lungsanlāk eina otram ngathara kahai athum bingli kachangkhatta Varivarana somiranu, ithum church na ningshiya kaji hāngngai. Ithum hunakha seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, nali otram ngathakhavai atam atamwui nana hithāda ithumli ngarānmiya. Chiwui vang eina nawui naongarābing, nali sheba sākhangaibing, church li mathang mathang chihorāmida, hithāda mathang mathang nana thanrākhami vang ningshila marar makho. O Proho, nana lumashanmida, arui ithumna pāda kahaiya leikashi ngasotnaobing, yuikhuimi khamrang, kala ninglumshok wungnao, langmeida Wungton Nakite kala Soton Ningshen, nawui rao athumbingna service mikahai hi kachangkhat ningshida masot chikate. Proho, nana mataimeida athumlila shichinmida, athum khalei pamli nawui leikashi kala nawui ngayurkhami chi atam kachida leimichinglu kaji hi ithumwui seihā kho. Proho, kala ithum mikumona mamikharar sāman nana mira. Kachangkhatta faithful sālāk eina otram ngathakahai kachiva nana honor sāi kaji ithumli shānkhui ngasakdalei. Chiwui vang ningshiya. Hithāda sāda athumli shimkhurli nana ngachonmilu, aruiruila athumna pamda khalei apam chili, Proho, nawui kazanna khutlai ngasālaga, church li apam chili contribution mishapkhavai nana ngayurmilu, opportunity mimilāklu kaji hi seihā sādalei kho. Proho, church li nana apong ngatei ngatāda ngayurrāmida khalei vang ningshila mararmana. Hithāda church li mavātlākla nana nganaomidalei kho. Hithāda lansin einala support sāda khalei, tithes and offering, mission pledge, apong ngatei ngatāda khuirāda khaleibinglila nawui sokhami tāshungmida, Proho, kachangkhatta mataimeidala ngarumsangmilu, lan samphangda khalei hina nawui wungram reisangkhavaila ngasāngasakmilu da seihā sādalei kho. Seihā kasā eina katommida khalei, kala yang pangshap award thangkhamei khuishoklaga otram ngathada khalei nawui naongarā saikorali chingri kahai chi atam kachida nana ngarānmichinglu da seihā sāi. Arui mashun ithum hunakha nawui kharinga tui tamngarumkida khalei, pāngarumkida khalei, nana lumashanmida mathingrik eina phap katā sangmilāklu. Ithumli ngatangkhami Jishu mingli pona, Khrista ming khami sāchingranu. Amen. Ithumna arui ngashunva The Great Deception kajili yangngarumra. India wui city, maningakha ayar ngaleilila, reikasangwui alungli, ara season mangavā leimana. Chiwui vang eina winter season siklāk kahai kala thingnā kaothek kahai atam hilila, athumna kaho thengkahai hili ari kaplaga, matek simina theingasaklaga, tourist bing hi athumli attract sālaga hi yanglaga rai jikho. Chiwui vang eina mibingna athum yangkharā atam tharan, thāda fresh sālāk eina theihaoda, matek simina theihaida, athum hi chili rākasang chi ringphā jila. Kha zingrot rāhaira, kazing ngato rāhaira jiakha, hi machu hi tarana phungthuihaida theihaowa jikho. Hiwui teikashan hi kaholimang, thingronglimang maninglaga, mikumonala ithumwui amai hi mathākhavai da ari teilaga, kaikhava mathālāk kahai ngavai. Kha tarana sāsā haikha, tāser kahai ngavā kajina wo. Thāchieina, hikathāwui act hi kachangkhatta, ithumwui kachangkhat reality pa maninglaga, atungli teishanlaga, atungli mathākhavai, yangkharāli mathālāk eina theilaga, alungpali ngateida leikasā hi, hili deception kahona wo. Ya, kakapikhui otsak hi, hili kahona. Chieina arui ithumna hili Bible li khayang atam tharan Jishuna hili Sadducees bing, scribe bing, Pharisees bingli ana openly rebuke sākajina. "Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites!" Lākte ana hili, phākakhaningabing, "For you are like whitewashed tombs." Atungliva mathāsek eina ari teihailaga alungliya nganamshirut kahai, kathiwui, arukwui, kala nganamkashi zangda lei kho kaji hi Matthew 23 wui 27 li kakapina wo. Hiwui tuiyār hi aja ithumna machuksi kaja, ilila yangrālaga, Varivarānava, ya, nawui alungli nganamkashi tarākha leite, leite, leite. Atungli mathāsek eina katheina da, ilila Varivarāna Jishuna tākam eina khararda leira, machukda leira kajina. Ithumwui alungli kachangkhatta, ithumwui kaphā hi, alunglila phā, atunglila phāsi kayākha mathāra to. Kha mikumo hi chungkhamei atungli mathākhavai hotnai. Mina yangkharāli mathākhavai hotnai. Kha alungwui alungli ithum mathar kharar hi kachungkha lei kajina. Chiwui vang eina hiwui, hi ithum aruila latluida machuklaga Varivarāna tharmathengmikhavai ithum khangakā hi darkar sāi. Chipeewui strategy hi, Chipeena ithumli ningkachāng hi khikhala, sākhaikhavai, sākhayangkhavai, Varivarāwui rao, Varivarāwui mibing hili sākhayangkhavai kharā kaji hi apong kachungkha eina sāi. Matailāk eina athumna, chiwui vang eina Chipee hina ithumli khikha persecution rālaga, rekkhareklaga, external forces kachungkha rāi. Old Testament atamli, New Testament wui atamli ithumli external forces eina rā. Nehemiahna, ana Jerusalemwui phako ungsā atam tharan, yuikashiyan kaji atung eina kachungkha rāte. Chimang maningmana, Moseswui raithan atamli, atung eina ayarwui eina, hithāda kachungkha rāi. Kha alungwui mibing china ngarumda leilakha eina tangdava makai kajite. Church la chithāna. Chieina Chipee hina ara kathālaga alungli infiltrate sālaga alungli, alungwui alung hili zanglaga, matheingasakla zanglaga, khangamanna zanglaga, china sākhayangkhavai kasā kaji hi, Chipeewui matailāk kahai kaja, alungwui eina aku hi zangkhangasak hi, ithumli Chipee hina hi sākajina. Ithumna Old Testament kapā atam tharan, Joshuawui raithanli ana thāda thālāk eina thānlaga kachungkha yuikhui, Jericholi yuikhui, kala mathang mathang yuivāki kajina. Kha chiwui alungli athumwui progress, athumwui Varivarāwui miyurbingna progress sāda khalei chiwui alungli, victory samphangda khalei chiwui alungli, Achan, hi ishi Tangkhul tuiva Achan jira kha, ishi Shepshiva Achan, Achanwui morei ana, hey, Jericho hiya Varivarāwui kho, hiya khipākha mangaponpaimana da hānghailaga, Achan hina vākhuilaga, ngaponlaga ngathumda, ngathumda khuikahai atam tharan, Varivarāwui naongarābing, Israelnaobingwui progress zatda khalei chi hinder sāhaowa te. Hapkhano haowa te. Kachangkhat chiwui morei vangna mi kachungkhala thikhala, awui mirin awui shimkhur eina tangda Varivarāna tandi kasak khami te. Ithumna aja New Testament li kakā atam tharan, Ananias eina Sapphira, ithumna Acts wui Bible li kapā atam tharan, Varivarāwui Manglā Kathara chitālaga hina mathang mathang, thāda church li Varivarāwui tekhamatei matakhak kahai ot sāda khalei hi mavareshi kachungkhanala theite. Mavareshi kachungkhanala hi experience hai, Vareshibingla hi experience sālaga ringphānāda, athum chi khokkha sālaga ringphālāk eina, leishilāk eina kapam atam te. Kha Ananias eina Sapphira hili rāshichinlaga anina khano kahai vang eina church wui, thāda aja Manglā Katharawui pangshap, thāda ringphālāk eina leikasā chi ngachilāk kahai, khi shoknikhala kachāng kajiwui kasuirak kahai akha rāshok haowa kaji, ithumna Acts chapter 5 li kapā samphang. Hiwui khararchan hili ithumna yanglaga pheisin sālaga arui ngasinna yangngarumki kajina kashika. Okay, chieina kathāda kha, hili Acts chapter 4 wui 32 to 5:11 eina da pākahai, kapā atam tharan, hili khi samphangkhala jiakha, Holy Spirit, Manglā Kathara hina kachangkhat Varivarali leishilāk eina, dedicated sālāk eina khorumda khalei disciple thikashurabing chi khipā mamei. Maningakhalala, sākhaninglaga, Varivarali khuisanghaira kathāla kathukka wuklungli ithum commitment mathālāk eina milaga masatla, thak sākakhaning mi kayākha zangli kajipa hi, hina reveal sāi kajina Manglā Katharana. Manglā Kathara hiya ngathumkhavai apong maleimana. Maramva ava theipat theilat haida. Aja ili nali Varivarana operation sāsi, nawui wuklung, iwui wuklung hi kathāda leilākli to, leisāni to kajina. Okay, ara hili kathālaga, khare point li kathā, act of dedication contrasted with an act of deception. Kachangkhatta Varivarali dedicate sālaga, Varivara nawui sāra, iwui mirin hi nali misanghaira kho da misangkahaiwui mirin eina kapiklaga, phākhaninglaga, sākhaninglaga sāwui khangatei kathā khala ithum kateokha yangngarumra. Ithumna Acts chapter 5 wui verse 1 and 2 chi ina rimeikapta pāshoka. But a man named Ananias with his wife Sapphira sold a piece of property and kept back some of the proceeds for himself with his wife's full knowledge, and bringing a portion of it, he laid it at the apostles' feet. Okay. Kachangkhat ithumna arui dedication eina deception wui khangatei hi kateokha yangra. Rimeikapta dedication of Barnabas. Ananias eina Sapphirana khuirāda khalei khiwuivang khala jilaga role model akha lei kajina. Barnabas mirin yanglaga athumna kahao kajina. Barnabas wui mirin hi kachangkhatta Varivarali misangchao kahai, dedicate sālāk kahai mi akhana kaji ithumna Acts 11 wui 24 li kapā atam tharan, a good man and full of the Holy Spirit and faith. Khamathā mi, Bible li, mi Barnabas hi khamathā milāk kho. Laga awuili Manglā Kathara chi puida, Manglā Kathara kala shitkasang chi puida leiya kajina. Awui every areas in his life, Varivarali surrender sālaga kharinga mi akhalāka kaji hi Varivarawui tuina testimony sākhi mida leite. Hikathā kaphā mi akha hi kayākha important sākhala. Ana awui selfless kasā, thāda awui khalei chi iwui maningluimana, ara thāda Varivaralila mihaora kajiwui ningphanin chieina ana kachangkhatta Varivarali otram khangatha. Laga hili Acts kakapi, Doctor Luke hina ali example sālaga hili khuida khalei hi. Kachangkhatta Vareshi, kaikashunga Vareshi akhana laolāk eina, generosity, laolāk eina mikashok. Aja ithumna church makāpaimada, ot mathāda masāpaimada, ithum saklāk kahai atam hili, thāda faithful sālāk eina, i Varivarali otram ngatha phungra da phaninglaga, tithe, mission pledge, kala ithum offering hi ithum mangashaipaimada kaikhava shimli ngashailaga haida lei da phaninga, kaikha haida lei, kharā atam tharan rāmira da. Kha hāngda khalei pa thāda ithumwui shokran, ithumna miran chi Varivarali rinsik eina mida khalei, kala church li support sāda khalei hi aja rāshungda kachangkhatta ringphai. Kha mi kayākhana faithful sālāk eina zatli khala kaji hi ithum katongala ngahānda, langmeida sāda khaleibing chili ithum kachangkhatta ngasotmiya, Varivarala ningshiya kajina. Hili hāngda khaleiya atam chitharan Vareshibing athumla saklāk kahai atamna wo. Acts hili athumna Manglā Katharana athumli ngachonmisai ilala, athumli persecute sālaga athumli free sālāk eina ayarli mazatkapaiwui vang eina athumli ngacheelaga pamsāte. Kala Varivara church haophok thathar sāhaida athumli kathāda sāhaosi khala kaji pai mathālāk eina form masāmada. Chieina kaikhava kasak kazā, kasak leihaoda hili khaleibingna yorlaga, khuirālaga, lan khuirālaga athum lan akhao akha sālaga apostle bingwui pheisinli rāhai kaji ithumna kapā samphang. Hili, arui chapter 4 wui 36 and 37 kapā atam tharan, Barnabas kaho mipā hina awui luipam akha yorhailaga pheisā chi atang eina Peterli khuikharā ithumna kapā samphango. Awui ningkatong, awui saikhalam, awui thāda mishok khangai chi kachangkhatta Doctor Luke na yanglaga, as hiya mayāngainai da example milaga Vareshibing hi thāphungki kajina kaji hi ana hili sāda leite. Barnabaswui quality tarākha lei. Ana arui lan khami hiwui vang mang maning, paisa khuikharā chimang maninglaga, awuili quality tarākha lei, khi mamei khala jiakha ana kachangkhatta Paul, paokazata Paul hi Varivarali khuisanglaga ali Varivarana Damascus lamhāngli lātukkhuisālala, ana church li mei shutālaga, Stephenli thānlaga, Stephenwui eina haophoklaga, persecute sālaga mi kachungkhali rekkhareklaga, church li rekkharekda leikasā vang eina, ali accept masākharar chi Barnabasna nganingkālaga, hei, kachangkhatta Varivarana hokhuilāk kahaina. Varivarali misangkahaibingli ithum, athumli khiwui vang eina ithumna accept masāmara da, ana thānkhuilaga, kachangkhatta church li introduce sāmilaga mathang mathang Paul hi otsak khangarum samphanga kaji ithumna kapā samphang. Na Acts 9 wui 27 li pākha. Kala chimang maningla, ara Paul eina Barnabas hi otsak ngarumkahai atam tharan, John Mark li ngayurlaga first missionary journey khavā atam tharan, John Mark hi ning suitāhaida hi yāmung haowa da ithumna record samphanga. Chieina ara mathang vāhaoki atam tharan Paulna, ai, John Mark hi akachang maningmana, ali maholuipaimara. Hikathāli holaga ithum discourage sāi. Mission wuili ngarumda sālaga kaikhana shunun thuikahai chi ithumwui vang disappoint sāi. Chieina ali maholuimara. Kha Barnabasna awui leikashi chieina kha ana kachangkhat ali latluida second chance milaga, hithāda encourage sāmilaga, katom khami atam tharan John Mark hi ngacheichang ngacheilaga naodava ya, Paulna kahaolāk kahai, ya, John Mark chi iwuili chihorālu. A hi iwui vang profitable kasā mi akhana te. Khareli ya, hi akachang mi maningmana kajipa chi naolāk eina ya, Apostle Paulna John Mark li admire sālui khiwui vang khala jiakha, awui commitment naoda ngacheikakhui. Chi kachiwui eina rā jiakha Barnabasna katom milaga, Barnabasna ali second chance milaga haophok khami, groom sākhami vang eina hi John Mark hi aman saklāk kahai mi kasāna kaji hi ithumna samphanga. Acts 15 wui 36, 39 pākha hiwui account samphangra. Kala chimang maningla ana Barnabasna Antioch Christian li, Jerusalem Christian li, athumwui kasak khalei atam tharan kachangkhat ana nganing ngachonlaga, athumna sāda khalei khamashunglākte kaji hi aja ithum khamashungana da theilala manganing khaleng. Maram atam chili akhokabingna bichar sāra jihaiakha athumwui ngacheelaga leikasāna kha. Barnabasna athang Paul li, John Mark li, kala hili, Antioch church wui vang ana nganingmilaga, ngahamlaga, awui mirin ngahamlaga ana hithāda nganingkhami hi kayākha important sākhala. Hikathā character hi Vareshi akhawuili kachangkhat darkar sāi kajina hi. Ara kathālaga, ithum katonga hi kachangkhat Varivarali khuisanglaga otram ngatha kahai ithum katonga hi Barnabaswui thāda, Barnabaswui thāda Varivarawui Manglā Katharada chipuilaga ithum shitkasangwui alungli mibingli katom mikathei, kala Varivarawui wuklungli, Varivarawui ningkachāng chi sāshok kathei mi ava ngasārana kajina. Awuili khangathum maleimana, alung ayar mangavāmana, alungli leida khalei ayarlila theipai kajina. Hithāda sāda Barnabaswui dedicate kasā awui mirin hi kachangkhatta ana awui lam chi yorlaga apostle bingwui pheisingli khuirāda khalei hi, thāda kachangkhat khangathum agenda khikha maleimate awuiliya. Kha awuiva kachangkhat awui action chi ana Varivarali misangchao kahai atam tharan, awui commitment chiwui alungli, i hi Varivarali tonglāk eina mihaora, kala chotda khaleibingli hi sāvai haoranu kajiwui, thāda leikashiwui, concern wui, ningkatongwui ot saklāka kaji hi ithumna Barnabaswuiliya ithumna kapā samphang jina wo. Ara chi khuikharā atam tharan mi kachungkhana, Vareshi kachungkhana, aya, mathānai, mayāngainai, Barnabaswui ya da katongana solaga, thāda masotmilaga, ringphā kahai chi theikahai atam tharan, Ananias eina Sapphira hina deceive sāsina wo. Kathālaga anili, ara Barnabasli katongana solaga mayāngai theilaga anila kahaode. Chiwui vang eina ani kathālaga rimeikapta Acts 5:3 li Peterna kahāng tuiyār, "Ananias, why has Satan filled your heart?" Ananias eina Sapphira wuklungli chipina rāzanglaga, chipi rāzanglaga chi ana hili kahāng, khiwui vang eina chipili nawui wuklungli rāzangsak hao? Laga hili hāngda khalei matailāk eina chipina Athang ithumna tungli hāngkahai thāda, external forces hiya persecution rālala athumwui mathang mathang ngazipmei, khangai ngazipmei haira theihaida ara chipi hina Ananias eina Sapphirali shichinlaga, ani preigaharnili shichinlaga, hithāda hiwui khangachee, khangacham incident hi rāshok khangasakna kajina. Ara matailāk kahai pava, nali, ili, iwui shimkhurli kai ngasakki kaji hi, ithumwui wuklung hili chipina rāzanglaga ithumwui eina sākashok otsakbing. Jishuna kahāng, atungwui external nawui pāng makhamasikpa chi problem maleimana kha, nawui wuklung eina machuklaga sākashok chi, chi problem na da hāngdalei te. Thākha iwui wuklung, nawui wuklung hi kachangkhatta ya, ithumwui alungwui alungli, ithumna sāda khalei katonga hi khiwui vang sālāk kaji to da khangahān atam tharan, alungli hidden agenda leisākha, china ithumli spoil kasāna wo. Chiwui vang eina Varivarāwui raona, "Search me, O God, and know my heart today." Iwui wuklung hi, iwui wuklung hi Varivarāna na kaphālaga, ina khi ningchānglākda kasā khala da na kaphā, phākacheomilu da hāngda khalei hi, hithāda pailāk kahai maningmate. Ananias kajiwui aming hiwui kakhalat hiya, "God is gracious" kajina jikho. Sapphira kajina beautiful kajina jikho. Kha kachangkhat anina ringda khaleiwui ara maong hiva, aniwui act va, kachangkhat Varivarā hi gracious, lumashan theilāk eina sāmida khalei thāda maokthuithu kajina wo. Langmeida Sapphirana atungwui amai sorwui khamathā, azak khamathāva leisālapai kha, wuklung pava ugly heart. Thāda Varivarāna yangzanglaga thuinamlāk kahai, chikathā akha ngasāhaowa kaji hi ithumna hili awui aming eina contrast kasā chili samphangna wo. Okay, Acts 4:3 li, "To lie to the Holy Spirit and to give back some of the price of the land." Hāngda khalei hi, kachangkhatta ani hi Vareshi ka mavareshi to? Arui Ananias eina Sapphira hi huikhami samphang kahaiya Vareshi maninglākda leira khala kaji hi mi kachungkhana ngahāna, ithumla theingai. Da ani hiya Vareshi maningla thāda rāzanghaida nominal Christian la dala phaningpai. Kha ani hi Vareshilākda leira. Khiwui vang khala jiakha atam chili, ithumna hili maram kathum eina, atam chili congregation of those who believed, verse 43, 42, sorry, 4 wui 32 chili, shitkasangabingwui ashangvawui member chili shānzangda khalei chi, hiwui haokaphok atamli shānkasang hi pailāk eina rākazang maningmana wo. Chiwui vang eina hili rāzangda khalei, shānzangda khaleipa hiya, anila kachangkhatta Varivarāli khuisang kahai, Varivarāwui Manglā Katharana thāda matuimilāk kahaiya Vareshi member lākda leira, khare point li. Kakhaneli kathāda kha, hili Peterna hāngda khalei tuiyār hi, "Lie to the Holy Spirit indicates their relationship." Mavareshili khipāna, ai, na khisāda Jishuli kapikhao, Manglā Katharali khisāda kapikhao da vāngahān khavai darkar lei. Darkar malei, maramva, ara Varivarāli makatheiya mibing, Varivarāwuili mazangrang kachibing chi athum relationship khikha maleimana, athumwuili ngatei hānghai khikha maleimana. Kha kachangkhatta Varivarāli khuisang kahaiyabing chi, Varivarāli khuisang kahaiyabing chiya relationship lei kajina wo. Laga athumna Varivarāli Manglā Katharali kapikki kajina wo, kajina. Kha Varivarāli makhuisangrang kaji mavareshibing china Manglā Katharali thāda athumva against na, athumva Manglā Katharawui yuikashi yangkashi, Varivarāwui yangkashi, yangkashi yuikashiyana kajina. Chiwui vang eina hili khisāda nana Manglā Katharali kapikhao khala chida hāngda khaleipa hiva, ani hila huikhami samphang kahaiya chikathā preigaharlākda leira kajina. Kakathumali, that can be divine discipline for a believer. Ithumna 1 Corinthians chapter 11 wui 30, 32 kapā atam tharan, hey, nathumna Prohowui zatkhan kakhui atam tharan, nathum tharmathenglaga makhuiakha, nathum kazāpai kathila rāshok kho. Kachangkhatta hili ngalāngda thingasak haowa jihaida, ani hi Varivarāli makatheimi mahai tai makhuipaimana. Kha Varivarāli theikahaibingli eina tangda ning mangasharakha kathiwui tandi hi Varivarāna mipai kajina. Chiwui vang eina Ananias eina Sapphira hi masoilākla Varivarāli khuisang kahaiya Vareshi, Vareshilākda leira. Kha Vareshilaga mashungda maokthui kharar, anina kapikda kasā atam tharan, Varivarāna anila spare masāmana kaji hi ithumna kathei samphanga. Ananias eina Sapphirana morei sāda khalei khiwui vang lāk to? Da aniwui lam akha yorhailaga, pheisā chi atang eina Peterwui pheisingli, kala apostle bingwui pheisingli makhuikharā vangla, maningmana. Varivarana katonga chi khuirālu machimana. Varivarana katonga chi khuirālu machimana. Kha aniwui aramongna kathālaga, katonga chi khuirākahai thāda kapik kajina. Yang, anina katonga makhuirālaga katonga chi khuirākahai thāda Peterna, Ananias, nanina khayor chi hinala, mei hina. Apreivala Sapphirala ngahānka, mei hina. Hiwui amount hina yorhai da kapik kajite. Katonga makhuirāla mayai, kha kakapik chiwui vang. Laga hili Peterna khi hānglaga, ya, Manglā Katharali kapik haira. Manglā Katharali kapik kaji chi Varivarali kha kapikna da hāngda te. Thākha hili kachangkhatta, khi kawui Spirit, Holy Spirit wui doctrinal ithum hili kateokha theikapaiva. Holy Spirit hi person de. It's not a power. Person, third person of the Trinity. Mi akhali mi akhana kapika. Power akhali makapik. As electric power li na kapik haira chi masāpaimana. Pangshapli, naomeili kakapik masāpaimana kha, mi akhali mi akhana kapikpai. Holy Spirit li kapik kaji Holy Spirit hi person na. Kala hili hāngda lei, nathumna Holy Spirit li kapik haiakha, na Varivarali kapik haira kho chi. Varivara lāka Holy Spirit hi kaji hili proof kasāna. Hithāda sāda, ithumna church li khuikharā hi Varivarawuili khuikharāna wo. Kha ithumna khuirālaga church li kapik haira kha, Varivarali kakapikna, church li maningla Varivarali kakapikna kaji hi ithum mamalaipaimana hiwui principle hi. Okay. Aja ithumna church li, aya, i hi sāra. Hi sāra da ithumna commitment na mihai, atang atang eina hāngshok hai. Laga kachangkhat otsak eina masāshok chi. Thākha na hi Varivarali kapik china wo. Kajina. Nana maybe nawui commitment, nawui duty, nawui ot ngarut sālapai. Ina Varivarawui vang, ina church vang hi sāra da vaoshok hailaga nana fulfill masārarthu kaji. Maybe nawui financial support nana mira da laga hānghailaga mami kaji. Maningakhala khangatei apong kachungli nawui responsibility li nana sāra da hānghailaga, sāra da Varivarawui ning ngashit hailaga masākharar atam tharan, masāla zatkahai atam tharan, i ithum ning ngateilaga Varivarawuili kachangkhatta porāna kaji mamalaipaimana. Maram khiwui vang khala jiakha, Varivarawui Manglā Kathara hi ithum katongali yanglaga leihaoda ithumna makapikpaimana kajina. Okay, kakhaneli ara kathā jiakha, act of discernment contrasted with act of deception. Athang Barnabas eina Ananias Sapphirawui alungli khangatei theira. Ara kathā jiakha, Varivarali theishingkhuilaga ngavaplāk eina leida khaleibingva discernment, Varivarawui discernment hi lei china wo. Ithumna hi yangra. Ara verse 3 li kathā jiakha, "But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and to keep back some of the proceeds of the land? While it remained unsold, did it not remain your own? And after it was sold, was it not under your control? Why is it that you have conceived this deed in your heart? You have not lied to man, but to God." Rimeikapta ithumna theiki kajiya khikhala jiakha, Ananias eina Sapphirana ngathumhailaga, Varivara, mikumola matheiluimara, hi khipākha matheiluimara da anina ngayarda aniwui vang thumhai, ngayarda church khuikharā hi, aniwui ningli khipānakha matheithura da phaning kajite. Chi kakapikwui otsak chi. Kha kachangkhatwui Manglā Katharawui pangshapna, Manglā Katharawui pangshap china Peterli reveal sālaga, Varivarawui Manglā Kathara zangkahai atam tharan awuili discernment lei kajina wo. Hiya kashina, hiya kaphāna, hiya nguihaira kaji. Kathāda theido, Peter na aman khangazekli vāzangna ma, maningakha lokhui kahaipana nali ngathumda rāhāngkahaila? No. Varivarawui Manglā Katharana rinsik eina chitheimi kahaite. Chiwui vang eina Varivarawui Manglā Katharava ithumli reveal sāmi kashappa chi kho. Ananias eina Sapphirana khi ningchāngda kharā to atamli, public recognition without personal sacrifice or commitment. Kachangkhatta ithumwui wuklung hi tongtingda Varivarali milaga, kachangkhatta ning tongtingda Varivarali sheba sākhangaipa chiva malei, chiwui commitment va maleilaga, kha mina yangkharāli ilila mathālāk kahai. Thāda spiritually i hila, thāda mayai, mibing katongana ili shānsangkhavai, chiwui spiritual status li samphangkhavai kaji hi, ningde ina teomeikha rida hāngngaire. Church kaikhali, Hyderabad li church akha lei ji. Athum ming chikathā rarka, athumli card mi no. Platinum, khikhawui. Athumwui card ngatei ngatei leine. Athumna kumli donation kayākha mi, chiwui athirda athumli mire. Ya, silver wui, gold wui, diamond wui da milaga, ara chuikhangai chi athumli khayāshi khangai khayāshida. Chieina, kumli ava lupā lakh 2 mide, kumli ava lupā lakh 10 mide, ava hiyākha mide kajiwui athishurda, athumli card holder mi. Rākazang atam tharan athumli khayāshimida sāmi kaji ngavā no. Da chieina ara kathā rarka, the church li ma, Jishuna kahāng, nawui yāpāngna khami chi uipāngna matheingasaklu. That literally matheingasakpai phalungmanei kajila. No. Khiwuivang, hili Barnabasna rāmida khalei chi theidaleite, yarui katonganala theidaleite. Laga as phaida. Kachangkhatva mashunglāk eina ithumwui motive, attitude mashunglāk eina rāmiakha, china mibingwui vang tamkhui khavai pheikar ngasāda, china mibingwui vang pheikar khui, excuse me, pheikar khui khavai ngasāda testimony, exemplary life sāda phā kajide. Kha ara kathā rarka mi kaikhana chili yanglaga chi ningchānghaida kahaohaida athumna thāda show off wui vang, mina theivai khavai recognition wui vangda hili Ananias wui, Sapphira wui thāda sāthui kahai atam tharan Varivarana makhamayāne kachangkhatva. Kha thāda vāmihaiakha matheingasakphungda milu kaji maningmanei kajine. Hi thei Paulna Philippian wui church li acknowledge sāi kala, khikhali, pong ngatei ngatāda athumli khamibingli acknowledge sāi. Chi, nothing is wrong. Kha ithum kachangkhat wuklung kathar eina yaruili thāda publicity vang maningla, aruihon ithumna chonkachāng, corona wui vang eina kathāda khangachon kachungkha sāi. Mi kaikhava genuine sālāk eina, wuklung eina leishilāk eina mishok kaji leilāk. Kha kaikhava thāda teokha lokhuilaga vālaga amu namkhuilaga thāda publicity vang, as ina hiyākha mihaire, hiyākha mihaire da amu namvālaga chiwui camera namkhui kahai chi katongali flash sālaga theivairanu da kasāla zangpapam ngachino. Ithumna apam kaikhali theisamphanga. Shongfa pheili ot chi arom manom lokhuida khipāna rākahai khalala matheingasakla, thāda hailaga athumna thāda on rākhuingasak chi. Thāda, chila, chikathāla ngavāpam. Kaikhana thāda mathālāk eina thāda rinsik eina shimli khuivāmila, khuivā khamila leikapai. Kha thāda matailāk hai, nawui motive, iwui motive chi khikhala kaji chi Varivarana theingaina hili. Hili Ananias eina Sapphirana ningkachāngpava publicity hi ningkachānglāk ko. Yarui katongana khayāshi khavai kajine. Ani khanina kapik kahaiya, anina khanina kapik kahaiya Manglā Kathar china kachangkhatta Peterli discernment minu athang ina hai. Peterli kachangkhatta Varivarali theishingkhuilaga nganailāk eina zatda khaleibingliya, Varivarana thangkhamei award chi milaga, yang mi kaikhana masanglaga, nali mangaruila ngateihāng kahai azak sanglaga zatsaila, Varivarana alungwui alungli khi leikhala kaji thei kajine. Nali Varivarana yangkazang atam tharan, ili Varivarana yangkazang atam tharan, i hi miwui mangāli mathāi, mashungai, phāi, seihā kasā mina da theivairanu da ina atungli cover sālaga leisāilala alungwui alung chi Varivarana yangzangda theidalei kaji mamalaipaimana. Ara anina ningkachāngda samphanglākla? What they bought. Anina ngathumda ngayarlaga haikahai china ani khi samphang, ana khi lokhui samphangla jiakha, yarui katongwui mangāli kakhayakla samphangde. Chimang maningla Varivarana anili discipline sālaga, khananglāk kahai, ngachee ngachamlāk kahai, mi khipānakhana maningkachāng punishment, tandi chi samphangde. Nana ngathum kahai, nana tongkhuira, kannakhuira da kasā china, nawui vang china nali yorkasā, china nawui vang khanangmeikap kaji, ngachee ngacham meikap kaji sāpai kaji hi ithumwui mirinli mamalaipaimana. Ithumna, aya, chipina suihaida, chipina, maningakha ngasotnaona suihaida, ashiwui, ashina da ithumna mili kaphen hi Varivarana mamayāmana. Kachangkhatta Adam, khikhali Adam and Eve li chipina rāsui, Ananias and Sapphira li chipina rāsui thālala, Angei, ei kaji chi aniwuili solely chiwui responsibility lei kajina. Chiwui vang eina Varivarana ithumli accountable leingasaka. Doctor Johnny Hunt na khi hāngla jiakha, a hi First Baptist Church, khikhawui, Woodstock wui pastor na. Ana khi hāngda kha, "There is no place in the Bible that lays the blame for a Christian sin on Satan." Kachikathā Vareshi akhana morei sākahai chi, kachikathā Vareshi akhana morei sākahai chi, awui morei chiya chipili da phenkahai. Even Adam eina Eve wui, chipina rāshuilāka kaji thei, kha thālala chipina kasui morei, chipiwui morei machimanei, Adamwui morei, sin of Adam, sin of Eve kaji chi, ithumna aja eina tangda inherit sāda khalei chi. Khiwuivang khala, tākam eina nana morei kasā atam tharan, chipina suisālapai, khipākha khana suisālapai, nana commitment sākahai chi nana samphangra kajina. Nana church li ngathumda kapikhaola? Kachangkhatta ithumna church li morei kasā maningla, Varivarali morei kasāna wo. Ithumna Acts 5:4 li, "You have not lied to man but to God." Kachangkhatta Varivarawui ningkhami kakai atam tharan, ithumna kaphaningliya church na, church wui otram ngathalaga, thāda Varivarali nganailāk eina kazat, Varivarawui vangna da sheba kasābingna church wui lanli makhao kahai, church wui otli ithumna kapiklaga ngathumda sākahai, sāyon kahai, laga cover up sākahai kachungkhana ngavālāk kho. Personal wui mang maningla kha church wui otli eina da cover up sākahai leilāk kho. Chi kachangkhatta Varivarawui mangāli nei kaji ithum mamalaipai. Hāngda khalei hi ithumwui personal life kala church wui, ashangvawui katonga hi ithum kachangkhatta Varivarali nei kaji hi ithum mamalaipaimana. Khanaowali kathāda kha, act of God in response to act of man. Act of God in response to act of man. Mikumona sākahai chi Varivarana kathāda ngahānka, kathāda mi kaji. Ithumna ina hi thaklāk eina pātāra. Verse 5 and 6, "And as he heard these words, Ananias collapsed and died, and great fear came over all who heard about it. The young man got up and covered him up, and after carrying him out, they buried him. Now an interval of about 3 hours elapsed, and his wife came in, not knowing what had happened. And Peter responded to her, 'Tell me whether you sold the land for this price.' And she said, 'Yes, for this price, for that price.' Then Peter said to her, 'Why is it that you have agreed together to put the Spirit of the Lord to the test? Behold, the feet of those who have buried your husband are at the door, and they will carry you out as well.' And immediately she collapsed at his feet and died. And the young men came in and found her dead, and they carried her out and buried her beside her husband." 11 li, "And great fear came over the whole church and over all who heard about these things." Varivarana matakhak hai, hili atam chili matakhak hai, ya, aja ithumna thāda tithe mamithura, Varivarali miran mamithura jiakha ngalang ngalangda tandi rāsi kaji ithum kayākha chungda tandi samphanghaira to. Thāda ya kha, kachangkhat Varivarawui matakhak hai tamkhuilākranu da ana, ina atang hāngkahaida Bible li Achan wui morei kala hili, New Testament li ithumli, Ananias eina Sapphira wui thāda instant ithumli punishment mida khalei hi tamkhuivai khavai. Morei hi kayākha sakkhala, hi kayākha thāda chi hi ithumli tamkhuivai khavaina kaji hi ithum machukkhui. Hili kathiwui tandi milākda leite. Varivarawui tandilāk hi, Varivarana bichar kasālāka kaji ithumna thei. Kha, kathākhala da kha, kathālāk to, awui cause hi khinalākra to jiakha athumwui, ithumwui heart attack hi aruihon, heart attack hi, thāda, maram, ithumwui morei hi kachangkhatta thumhailaga mibingna theihaira, iwui hi reveal sāhaira chiwui, kha kayākha khangachee kazang atam tharan, mi hi thila shok jino. That it could be one of it. Ina tang hānghaira, Varivarawui tandilāka, Varivarāwui tandi lāka, kha ithumna hi account kapā atam tharan, khikhali, Saint Paul's Cathedral wui Dean akha hi, ana kapikahai atam tharan, ali King Edward the First na, awui mangāli, ali yanglaga malung vātlāk eina khayang atam tharan, a hi kongluitālaga thihaowa te. Ina thang kahāng thāda, ithum, what is the cause? Maybe heart attack. Kha at the end of the day, God was punishing them. Varivarāna athumli nguikahai yonkahai, hikathā hili kachangkhat tamkhuilāk khavai, hiwui seriousness chi tamkhui khavai, church li laga haophok thathar atam sāhaida, Varivarāna athumli instant tandi khamina wo. Aja ithum thāda kachangkhatta yang, Varivarāna ithumli milu chi. Milu chi, kha ithumna khami atam tharan proportionate sālaga mamila, mamithuda as iya proportionate sāda mamirarthura da ithumna thāda confess sāhaiakha Varivarāna ithumli chukhami kachungkha lei. Kha miwui mangāli ithumna sākhaninglaga ina thāda miserkahai, chieina ina marakhali thāda phaningwo. Iwui tithe na da lupā 100 rāmi kaji. Tithe na da lupā thāda 200 rāmi kaji. Kathā hi ina thāda tithe lāklāk kaji hi marakhali thāda phaninga. Khikha sāi, tithe lupā 100wui hiya, thingkha mang ya, teokha pharak tāki jihaira da phaningna iwui ningli marakhali ya. Kha ignorance sāda leisākha, ignorance sāda leikha chi mamashungmana kajina. Nana khamipa chi kayākha, hiyākha milāklo machisālala, nawui mikashap chi milu kha, nana tithe jihaiakha, tithe hiya 1/10 tithe. Nawui sharuk samphangda khalei katonga chiwui tharāwui akha kaphalungra, tithe jihaiakha. Tharāwui akha kaphalungra. Kha nana tharāwui akha makāla tithe da hohairakha, chi Varivarāwui mangāli mamashungthura kho kajina. Chieina hāngda khaleipava, nana mida khalei chi, sometime ithumna mission wui, maningakha sometime ithumna khikhawui, church building wui, khangateiteibingwui ina hi mira da ithumna vaoshokkahai ithum Varivarāwui mangāli commitment khuilaga, seihā sālaga, ithumna careless sālāk eina mamila pamthuikahai kathā. O, hikathā hi, hiya saklāk kahai, Varivarāwui mangāli ithum tharkhuiki kaji, seihā sākhuiki kaji, ot saklāka kaji mamalaipaimana. Okay. Kachangkhatta Varivarā hiva morei hili saklāk eina khui. Ithumna morei hili thāda ai khi sāhaorakhala, granted khuikahai, pheomi maman, pheomi maman ithumna granted khuikahai kachungkha lei. Kha Varivarāva ithumwui morei hi saklāk eina khui. Thāda ana khangateiteili langmeikharda saklāk eina khuida khalei hiya morei, morei ithumna Varivarāli mangacheela sāphāphā kahai, ning mangateili ithumna sāphāphā kahai atam tharan, Varivarāva chili sakmeikapta khuiya kaji mamalaipaimana. Morei vang kazingram vāra, morei vang thira, morei vang, morei vang kateoranu kahakranu, kha Varivarāwui principle kaikahai atam tharan, chiwui vang eina khikhi kajilala, morei hili ithumna saklāk eina kakhui hi darkar sāi kaji mamalaipaimana. Hili maram khani, twofold reason for God's actions. Healthy respect, Varivarāva ali khayāshilāk eina, ali khayāshilāk eina khalei ningchāngo. Chiwui vang eina aja hili correction samphangkahai atam tharan, Ananias eina Sapphira thikahai atam tharan, ani great fear, katonga chi, ya, Varivarā hili mangasansāpaimara ma, Varivarāwui ot hili ya kaji athum sakmeikharda khuilaga, Varivarāli khayākashi, o, Varivarāli yangkālaga khayākashi chi leilāka te. Aja ithumwui attitude kachangkhatta Varivarāli khayāshila. Ina hi hāngna ithumwui office wui boss, nawui office wui akhava boss na khayāshimika, Jishuli khayāshimika changdo. Chieina nawui akhava, nawui atungli leida khaleibingli nana khayākashi thāda, Jishuli na khayā mashilāk leikhala chi. Ai, Jishuli khayāshimei sālapai. Kha kachangkhat Jishu china nawui shimli pamlaga, nali yangtitda nali kachangkhat ana mayonsi kajiya, na chi kayākha serious sāmeida pamra to, kajina. Arui changlaga thāda pamleikhala kaikhava, nali yangrālaga, Jishu chi nawui ngalemli pamlaga, na hi Jishuwui shimli pamda lei chi shi kajiya, na kayākha serious sāmeida pamra. Jishu chi nawui shimli guest sālaga, maningakha nawui akhava sālaga ana pamda lei chi kajiya, na sari eina tangda, na mathāmeikharda ngavai sālapai. Maningakha nawui pamda khalei ara phipam eina tangdala ngatei sālapai. Maramva special guest nali pamda khalei atam tharan, ithum hi office vāhaora jiakha sariva mathālāk eina sālaga ayan tak zaklaga vāte. Kha Varivarāwui mangāli ithum careless sālāk kahai hi, ithum masāpaimako. Varivarāna na kayākha sakmeida khuilikhala. He is not to be trifled with. ngasan sālaga ali thāda ngareonao khavai maninglākmana. Kachangkhat Ananias eina Sapphirana sāda khalei hi Varivarāwui mangāli thāda ngareo khanganao, Varivarāli thāda matheimida kasā, chiwui attitude hi ithumli leihairakha, Varivarāna ithumli sakmeikharda khuira. Varivarā hi khikha makhaning thāda ithumna ngareo khanganao thāda masāpaimana kajina. Achina kachangkhatta Varivarāli kayākha sakta khuili. Nawui lan ungkahai atam tharan nana Varivarāli miran chi kayākha hi Varivarāwuina hi masāchipaimana. Varivarāli miran chi mira kho da rinsik eina Varivarāwui hai. Nawui atam chi i Varivarāli hi miran kho da Varivarāli due respect eina Varivarāli haimi. Kala nawui kasā khavā, nawui atam kashoklaga Varivarāwui tui kapā, Varivarāli ithumna khokharum, Varivarāli ithumna mida khalei hi kachangkhatta Varivarāli mida leili kha mamili khala kaji hi ithum ngahānra. Khiwuivang eina Ananias eina Sapphirali thi kathiwui tandi milāk to? Laga ithumli khiwuivang eina mami kaji to jiakha, Varivarāwui lukhamashan hi ithumli thāda chungna thāda shunga da yang, thāda second chance mishon kajina kha, ithumna granted khuihairakha, same thing can be applied to us kajina. Chiwuivang eina ithum moreili mangasan sāpaimana. Leikashi ngarābing, teoranu, hakranu, morei kaji hi, morei Varivarāna yangrālaga ithum attitude hi yangrālaga theida leihaoda, kachangkhatta ithum atungli phākakhaning thāda masāsa. Mina yangrālaga, ili yangrālaga, iwuili kaphā thāda theida khalei katonga hi, kachangkhatta imang kapam, iwui shimkhur mang kapam atamli, chiwui khamathā chi maleili to da ngahānsi kaja, khayaklāk. Yang, even pastor akha sālaga, iwui shimkhur hi Varivarāna yangrālaga, iwui wuklung yangkazang atam tharan, kayākha makhaomeida leisāni khala kaji phaninglaga, khayaklāk. Aja Vareshi ithum kachangkhatta transparent sālāk eina, ithumwui alung ayar hi ithum mashungda ringshap khavai hotnāsa. Varivarāna ngachonmiranu, Varivarāwui leikashi leimilākranu. Seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivarā, khangathuma wuklungli, khangathuma kali iwui kharing kharak mina matheithuda, mina mathālāk eina theikhavai da ithum sākakhaning phākakhaning acham hi leishonna. Proho, lumashanmida pheomilāklu. Ithumwui area ngatei ngatāda, ithumna arui Ananias eina Sapphirawui mirin kapā atam tharan anina lan sinwui maramli ngathumda, nali ningtharlāk eina makasā ithumna pākhuihaira. Kha kaikhava ngateida area ithumwui kharing kharakwui, prei kahaniwui relationship wui alunglila pai. Kala shimkhurwui kharing kharakli kapik kahai, deceive sākahai apong kachungkha leisālapai. Kala ithumwui alungli okthuida khalei Manglā Katharali khanang ngasak kahai kayākhala leihaira to. Proho, lumashanmida pheomilāklu. Moreili nana serious sālāk eina khuiya. Ithumna yonkahai leilala nana kachangkhatta pheomilu, tharmathengmilu. Hili sakmeikharda khuilaga ithum zatvā theikhavai ngachonmilu da seihā kasāna. Kala kachangkhatta tamkhui kahai lesson hi ithum ngacheikhuida ithum khalattala ningasharmeida okthuivā khavai ngayurmilu. Manglā Katharwui ngachon khami maningakha pangshap maleimara. Nana thanmilāklu, ngachonmilāklu da seihā kasāna. Nawui kharinga tui ithum nganākhuihaira, pākhuihaira. Ara ithum ichichāwui shimli ngasāmhaora. Hikathā atam masamphangrang eina tangda mi kachiwui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarāwui leikashi, Manglā Katharwui ngayurkhami somi chi aruina thuida katang leimichingranu. Amen.